Y gwir ydy, maen nhw wedi gweithio yn dda. Da ni wedi gweld yn dysgwyr yn cydymffurfio'n arbennig wrth iddyn nhw ddod yn gyfarwydd gyda'r rheolau a'r trefniadau newydd. Hynny oherwydd parodrwydd staff, disgyblion a rhieni mewn ffordd I gydymffurfio gyda'r trefniadau hynny. Ceisio symud disgyblion o gwmpas yr adeilad o un ardal eu llall a bod nhw'n gallu cadw o fewn I grwpiau rheoli wedi bod yn dipyn o her. A mae'n debyg bod ni wedi gorfod addasu rhywfaint ar rheini yn ystod yr egwyl cinio dechrau dydd, diwedd dydd dros yr wythnosau dwytha. Ond erbyn hyn, dwi'n teimlo bod ni wedi cael gafel arno fo a dyn ni'n hapus gyda'r ffordd mae'r trefniadau hynny'n gweithio. Her o geisio sicrhau bod disgyblion sydd yn hunan ynysu yn gallu parhau gyda'i addysg, wedi bod yn un, da ni wedi ystyried yn ofalus. Felly, beth da ni wedi wneud ydy gosod cynllun yn ei le sy'n golygu bod y dysgwyr hynny yn derbyn yr union yr un gwaith ar un cymorth a phob disgybl arall yn yr ysgol, ond maen nhw'n derbyn a trwy yn systemau rhithiol ni. Y plant yma yn Creuddyn wedi bod yn rhagorol ers dod nôl i'r ysgol ym mis Medi. Rai cofio bod y newidiadau sydd wedi bod i'r trefn diwrnod wedi bod yn sylweddol, nid yn unig ar gyfer y staff, ond ar gyfer y disgyblion hynny. Ac wedi pan ddechrau chi fewn nifer sylweddol o disgyblion flwyddyn 7, a'i dyma di'r tro cyntaf nhw erioed wedi bod mewn ysgol uwchradd, mae wedi bod yn dipyn o ofyn arnyn nhw er mwyn sicrhau bod nhw'n gallu gweithredu a ymdopi'n effeithiol yn yr ysgol. Mae'r clod sgennau I deulu'r Creuddyn wrth fynd i'r afal gyda'r newid trefniadau yma wedi bod yn sicr yn arbennig.